Доброго дня. Олександр Степаненко, місто Чортів. Зелений світ. Чорткова. На сьогодні також відбувається дійство, фестиваль «Горський фест». В Чорткові також дещо відбувається, тому я сам, з нашої молодої компанії. Ми вже в четверте фестуємо в «Арт-Галерії» із фільмами міжнародного фестивалю документального кіно «Покутає свої». Ті, хто дочекався, ми виразили, вже дивилися, знали, колись ми будемо щасливі. Польський фільм «Автомат» і «Сміх тебе». І сьогодні ми хотіли представити фільм, який на «Докудейз UA» в 2014 році отримав приз глядацьких симпатій. Це фільм «Йоанна» польської режисерки Аніти Копач. Про що цей фільм? Ну, якщо сказати словами нашого великого ідеаліста Григорія Савловича Сковороди, то радує така фраза, вона була «Все перемагає, наприкінці залишається любов». Я так формулюю меседж цього фільму. Тобто часом минає все, життя закінчується, але залишається любов, яку людина передає своїм ближнім, своїм дітям. Фільм про те, як молода жінка, власне, її ім'я названий фільм, Йоанна Давід, довідується, що не рак. Опиняється в складній такій ситуації. Як сказати про це, що я сказати маленькому сину, як жити в сім'ї, як говорити з ним. Знаєш, що кінець вже близький. Як встигнути відбуватися, передати, любити. Це все історія реально живої людини, яка жила поміж нами. І от в цьому драматизм цього сюжету, що людина йде, а насправді сюжет в кінцевому сенсі дуже світлий. Я говорю з тієї фрази Григорія Сковороди, все минуло залишилося любов'ю, яку ця жінка передала своїй дитині, передала своєму чоловіку війну, залишається світ щасливим. Так можна сказати, що вона залишається жити дітям, своїй дитині. Фільм тривалістю 40 хвилин, я думаю, якщо ви почнете його дивитися, то ми пробуємо до кінця. Він не схоже. Ми намагалися показати власне ту різноманіття сюжетів, які були на фестивалі «Докудейзі». Я так розумію, що режим ліберальний, вхід-вихід вільний, тобто люди, які в мене часу можуть залишити цей зал. Якщо ми залишимося вдвох з паном Віктором, я ще раз подивимося, якщо зважаючи на те, що я дивився вже недавно разів. Власне, от той момент, який був на виставі молодих людей, що ми довідуємось бажання чужої незнайомої людини, не схожої на нас, і отримуємо можливість помолитися за цю людину. Це, власне, така можливість помолитися за Йоанну, один, не знала, яка жінка. Вітя, чого ти сидиш? Екран. Я так і знав, що він розігріє публіку. Ну, людина приїхала. Ні, все нормально. Перепрошую, дві секундочки. Тоді давайте ми зробимо тако. Я розтягаю великий екран, ми зараз підсунемо з кріслами до сцени. Добре, я поставлю. Чоловік там маленький, де, мабуть, бажаючим подивитися цей. Потім ми зараз підсунемося ближче сюди і все. Добре? Такий варіант можливий. Так, тому з тобою. Це за мене. Це перша спроба групи молодих людей
початково оживити руїни замку Вольський, запізнувавши таке дійство, музичну літературу. Цього року вже відбулося одне дійство, це, на якому були, до речі, ваші молоді люди з Бучача. Це крос-кантрі Чортківський перевал, яке також стартувало Чортківську музику. Власне, це була така перша масова публічна акція, прив'язана до замку. І це, власне, стосується вже певною мірою історичної пам'яті про Чортківську доби Ренесансу. Це спроба провести музичний фестиваль в оточенні замкових стін. О, цікаво. Ну, власне, от, ваш замок також колоритний. Я думаю, що з часом можна людям... У мене ще є свій інших стрічки, але я хочу краще. Я думаю, що цей фільм варто подивитися. В інші стрічки також дуже цікаві, але він це вхід. Дуже говорили про я, не можу їм війна. Те, що назвали фестиваль «Вольський фест», до речі, Гоча... Тельнюки будуть у вас, так? Так, сестри Тельнюк мали бути. Це неділю, що... так? І сьогодні. Воно зараз триває. Воно зараз триває. Станіслав і Ян Вольський були шляхтичами, з якими пов'язана розбудова замку. До речі, те, що його назвали «Вольський фест», то, як на мене, означає остаточно, що Чортків вже відмовився від спадщини. Хоча ті руїни замку, вони зведені за Потоцьким. Тепер вже вся відповідальність за збереження історичної пам'яті про Потоцьке – це вже для вас, не звичайно. Чорті вже не претендують на славу. На славу Потоцьків. Ну, це знаєте, жарт. Потоцькі залишили певний спадок в Чорткові. Власне, руїни замку тутешні. Сьогоднішній, який ми бачили, це вже той замок, який Потоцький. Це єдине, що збереглося від них. Так званий старий двір Потоцьких, який був тут біля вокзалу, він дожив до Першої світової війни, після Першої світової був зруйнований. Вже не відновлювався між воєнні Польщі. Тому, власне, от замкова руїна – це останнє, що залишилося від Потоцьких чоловіків. Вольські свого часу також претендували на Бучацький замок. Ви знаєте, що були зіткнення, судовий позов. Ну, якось вони розійшлися з Вольським, замок Бучача залишився. Ну, звісно, рік Потоцьких більш великий, більш знаний, більш славний, ніж рік Вольських. Тут ініціатори вирішили частково оживити пам'ять про це. До речі, за легендою, рештки Яна і Станіслава Вольських поховані у нас в постелі в крипті під землею. Але вхід туди був закритий ще, коли будувався новий костел. Ця споруда проводить зараз. За проєктом Яна Саса Зубрицького. І в той час, коли йшли ці будівельні роботи, то вхід під земельна замку замовлено. Але, власне, історики засвідчили, що таке Дуарній Зіньбольський, Яна Станіслав, коли поховані там ще 17 років. Вчитувана польською мовою з українськими англійськими субтитрами. Ну, фільм простий, його можна дивитися без субтитрів, тому так все зрозуміло. Мені субтитри потрібні. Якщо ми польські, то зрозуміли все. Ні, ну, десь щось не треба з вас. Ми представляємо просто фестиваль модерного кіно проводити режисера Анета Копач. Власне, як вона вийшла на Діану? Діана розмістила в Фейсбуку повідомлення про те, що люди, я довідався, що я не в любовних творах. Можливо, хтось ще є в такій ситуації. Давайте ми будемо... Щось мені порадити. Таким чином режисерка довідалась про долю. А це Обуш? Бойда, шикнув просто з маски. Запропонувала, як буду знімати життя вашого. По просто не співала б хваша грайка, тільки скшинка самограйка, а каралух. А dlaczego chciałbyś, żebym ja ci napisała o tobie, jaki jesteś? Bo chcę wiedzieć, jaki ja jestem. Hmm.
О, а то як зняти? Не понял. Як мама тебе напише, то ти будеш уже тоді відео, який єстеш? Ну, так. А ти фіопки віж, як себе називаю? Przestaje. Stuk.
Myślę, że to jest dobra metoda. Może trzeba się on tak tutaj pociągnąć ze skarpetkę. Janek, posłuchaj, a czy ty umiesz tę zwrotkę, którą masz wyrecytować podczas Dnia Matki? Za cierpliwość gdyby mnie uczysz, żebym kochał. Nie. Za cierpliwość, gdy mnie uczysz, bym był dobry, miły, żebym kochał wszystkich ludzi, żeby mnie lubili. Za cierpliwość, gdy mnie uczysz, bym był dobry i miły. I znowu jest to i trudno. Bym był dobry, miły, żebym... Za cierpliwość, gdy mnie uczysz, byłbym dobry, miły, żebym kochał wszystkich ludzi, żeby mnie lubili. A pomyśl sobie, żebym kochał wszystkich ludzi, żeby mnie lubili. To masz kochać wszystkich ludzi po to, żeby ciebie lubili? Ja cię uczę, że to jest bez sensu, żeby wszyscy cię lubili, prawda? No tak. Wystarczy, żeby cię lubili twoi bliscy, prawda? Tylko ci ludzie, na których tobie zależy. Wydaje mi się, że jest coś nie w porządku z tym wierszem. Co tam? Żelazo. Ten koncert ma 7,30, gdzie granica jest 150. 7 tysięcy wyprodukowała? Tylko? A tym jednym zastrzyku? Co? 5 tysięcy poszły do góry. To Maria. Że już skończyłam to leczenie, takie co jeździłam do szpitala. Tak, a jakieś teraz zacznie? No teraz daję te tabletki, jem te niedobre, co śmierdzą brunami. Na ulicy się widać. Co mi widać? No to na zobaczysz. No, widać mi stanie, tak? Tak, i połowę. Połowę biustu? Tak. O, myślę, że przeżyjesz. No nie wiem. Będziesz się wstydził? Tak. Czego się wstydzisz? Że zobaczyłaś się stanik? No to dla mnie wielkie przeżycie. Wielkie przeżycie? Dlaczego? No nie wiem. Słyszysz, jak brzęczą oleny? Thank you.
chciałbyś się czegoś napić, na przykład swojej multivitaminy albo soczku? Multivitaminy bardzo proszę. No to dzisiaj sobie nie mamy, to ja myślałam, że niespodzianki nie, są to... dla mamy. No no niespodzianki są dla mamy, ale jest też niespodzianka dla Jasia. Ja znalazłam na 200 groszy, chcesz? Jest twoje. Możesz wrócić do swojej świnki z tego. Nie, to nie jest ta niespodzianka. A niespodzianka jest taka, że twój kolega chciałby z tobą porozmawiać przez Skype. Jaki kolega? Antek. O, bardzo chętnie, to jest niespodzianka? Tak. O. No, chodź popołek. Jeszcze nie kręć się, nie wytrzymam tego. Ja się nie kręcę. No, to co się dzieje, jeżeli nie ty się kręcisz? No, murka dla ciebie, odpadła część. Jaka część się odpadła? Jedna część. Dobrze, Jasiu, no to przecież można na pewno coś zrobić inaczej. No. To nie jest żaden problem, że część odpadła. Co odpadło, synku, i skąd? Z tego, ale tym się już nie przejmuję. Nie mów w nosie, boś coś tam, coś tam. Nie mów w nosie, właśnie prosi. Nic sobie nie robi z tej wymówki. Z tej wymówki? Tak. Co to jest za wymówka? Jakieś słowo nie wiem. Dobrze, Janku, może skończę ta ramurka dla mnie, która jest całkowitą niespodzianką. Jest zaskoczona, szalenie zaskoczona, gdy ją dostanę. Zaczęłam coś pisać i chciałam, żeby ci to przeczytać. I chciałam, żebyś mi powiedział, co ty na ten temat sądzisz. Czy to mi się to podoba, czy to jest dla ciebie zrozumiałe, dobra? Okej. Bądź ciekawy siebie, ludzi, świata. Staraj się zrozumieć siebie. Zastanów się, co lubisz, a co cię denerwuje. Co czujesz, gdy biegniesz w kaloszach po kałużach? Co czujesz, gdy spóźniłeś się do szkoły? A co, gdy jesz ulubioną pizzę, gdy głaszczasz kota, gdy wąchasz ciepłą od snu poduszkę? Kim są twoi przyjaciele? Dlaczego wybrałeś właśnie te osoby? Dlaczego ci ludzie wybrali ciebie? Jaki jest twój świat? Czy jesteś z niego zadowolony? Czy jesteś w nim bezpieczny? Czy jesteś szczęśliwy? To teraz ci przeczytam o miłości. Okay. Powiesz mi, co o tym sądzisz. Okej, mama, nie będziesz przeszkadzała, że ja to będę sobie budował, a ty mi będziesz czytało? Tak, okej, okay. Miłość. W życiu najważniejsza jest miłość. Nie ma w życiu niczego, co byłoby ważniejsze. Niczego. Cokolwiek robisz, rób to z miłością i oddaniem. Wkładaj serce w zabawę, naukę, rozmowę, myślenie, odpoczynek, pracę. Angażuj się we wszystko, co robisz. A jeśli nie chce ci się angażować, nie rób nic. Dobrze. Dziecinada. Dziecinada? To są jakieś zachowania, które są typowe dla dzieci. Zachowania dziecięce. Dziecinne. Dobrze, bardzo ładnie. Czekaj, ten trochę nie, a to musisz trzymać ten kawałek, nie możesz go kroić jak powietrze. Czasami dostaję napadu szału. To jest? No, czasami. Dostaję napadu szału, jak wiesz, jak
nauczycielka, coś tam, jakiś program puści, ja nie mogę się skupić. Co wtedy robisz? Przeklinam po cichutku, kurwa. Naprawdę? Po prostu się denerwuję i tyle. A co to daje, jak się tak mówi po cichutku, kurwa? Po prostu jakoś mądrzej. Kiedy jesteś rozproszony, to o czym myślisz? Nad czym się zastanawiasz? Nad niczym, po prostu patrz tak przez chwilę, tak nie dmam w mózgu, niczym nie myślę i tak ten mózg zacznę myśleć i patrz jak się, budzę. Jak się budzisz? Taki nieruchomy. I sam muszę zechcieć, żeby się poruszyć. A może odwieziemy do babci Kasi dla drżownic? Dla drżownic? Mhm. Możemy zawieźć drżownicą, oczywiście, jeżeli chcesz. To tutaj proszę wszystko ustaw. Okej, a w ogóle czego ty się najbardziej boisz? W ogóle w życiu? Czego się najbardziej boję? Jak w życiu. Odpuszcza. Tak? Przestaje bolać? Nie, jeszcze nie. Ale odpuszczę po chwili. To chcemy nie trochę porobić. Gdybyśmy pojechać do restauracji jakiejś dobrej? Do tamtej knajpy włoskiej byśmy mogli pojechać. To chętnie. Jakby była pogoda, to bym chciała na kaja. Na grzyby bym chciała jeszcze. Znów na grzyby? Jakie znów? Dzisiaj nie było. I do tego, i do warzywniaka pójdziemy zobaczyć, jak rosną rośliny. Tak? Przyjechał samochód, czy wiatr zawiał? Nie, wydaje mi się, że wiatr zawiał. Taki świerkolo. Może nie będzie padało przez pół godziny. Już pada. Czujesz? Nie. Słyszę krople. Wydaje mi się, że jednak... Mówisz Julka? Bardzo. Dlaczego?
No fajna dziewczyna. Co w niej takiego fajnego? Wszystko tam. No ja rozumiem, no ale to w takim razie co ją odróżnia od innych dziewczyn? Wygląd. Ale w ogóle mam... Tak? Nie lubię tego, że nie mam też takie ogromne policzki, to jest głupie. Nie lubisz mieć takich ogromnych policzków? Nie, to jest właśnie moja najgłupsza cecha. Mimo wszystko warto kochać i transferować wynik. Więcej się nie liczy. Mimo wszystko warto kochać i... Dzień dobry. Dzień dobry, pierścionek chciał jej kupić, a mówię, Janek, mówię, dziecko, gdzie w sobotę po południu pierścionek kupować? Mówię, opamiętaj się. Julia, przywitaj się ładnie. To kwiatki chociaż. Bo ja się tak stęskniłam za nią. Chcesz mieć podusie na główce? Tak przykro ty chcesz być? Dobrze ci tak? No, to cię schowa. Chodź, nie chodź. Jesteś schowany. Mocniej. Śmierć jest czymś normalnym. Ludzie rodzą się, żyją, a potem umierają. Taka jest kolej losu. Dotyczy ona nie tylko nas, ludzi, ale również zwierząt i roślin. Kiedyś wszyscy umrzemy. Teraz jednak, póki żyjemy, nie należy zbytnio się tym martwić. Póki żyjemy, najważniejsze jest, by żyć dobrze, czyli tak, by być szczęśliwym i dzielić się szczęściem z bliskimi. A czemu pytasz o moje zdanie? Dlatego, że to jest coś, co ja piszę dla ciebie i chciałabym, żebyś ty mi powiedział, co ty sądzisz na ten temat. Masz się dowiedzieć ode mnie, co ja lubię? Tak, co ty lubisz najbardziej. Najbardziej to ja lubię spędzać z wami czas. Ale chodź tak sama. Tak sama? Tylko ja? Bez nikogo? Tak, tylko ty bez nikogo. Co ja lubię najbardziej? Sama bez nikogo? Tak. Nie lubię być bez nikogo. Bo to jest właśnie praca domowa jedna. Rozumiem. Żeby się dowiedzieć, co mama lubi, tak? Tak. A co ty lubisz najbardziej, jak jesteś sam, bez nikogo? Najbardziej wiem, lubię spędzać czas z tobą i sobie pograć na Xboxie. No nie, no ale to miałeś powiedzieć sam, co lubisz robić. A, tak sam, to sam. Tak sam, tak bez nikogo. O, super, oderwano. Bardzo ładnie. Pięknie, voila, super. Co się stało, syneczku? Czemu jesteś wściekły? Oderwałem to. No ale co z tego, że oderwałeś? To przecież to przyczepimy. Dlaczego się tym denerwujesz? O, i wziąłem gumkę. No bardzo ładnie, super rzecz. A co chciałeś wziąć? Oczywiście klej. A po co się kleje? Klej, no to myślę, że się uczyło. No będziesz coś przyklejał. Tak, właśnie, będę coś przyklejał. Dobrze, wiesz co, ja może stąd wyjdę. Jak cię minie zły humor, to daj znać, dobrze?
imię syn no kiedy się nadaje albo córce, jak się urodzi? Tam musi być prawnik przy rodzeniu. No. A jak mój tata chciał mi dać na nazwisko? Co z wami będzie, jakby sobie poradzić? Zrobię na blogu casting żony dla ciebie. Tylko Jezu, żeby nie jakaś z rakiem nie była. Nie wiem, może żeby miała topowe zapalenie skóry chociaż. Mało umie jeździć na rowerze. To już jest coś. Byłam przy tym. Widziałam. To już jest coś. Nie boję się, że umrę. Ja się boję, że was zostawię.
Tak trzymaj. Tobie nie szkoda tych robaków? Trochę szkoda. No, i też dobrze, że Mega i Omega, takie moje dziczownicy babci, nie pójdą nigdy do łowienia. Naprawdę? A wiesz, że moja babcia z Megą i Omegą współpracują? Babcia daje im jeść. Naprawdę, daje im jeść. Dziczownice? No jedzą jakieś obielki, na przykład od pomidora, ogórka. Ale powiedzcie ci, co dziczownice dają w zamian? Co? Kompost, czyli taką ziemię, czyli kupę. Kupa zmienia się w ziemię. Thank you.